asal doni. Bujur man bandu, Tuhan. Kristus si asal doni. Bujur man bandu, Tuhan. Kristus si asal doni. Bujur man bandu, Tuhan. Ersuraklah, endeken lagu meriah, kempak Kristus si nebusi kita, si kataken bujur man Bapa. Kita keke ikut ras Kristus. Kuberitaken perbahanenNdu, Tuhan, perbahanenNdu maba keselamaten. Pujilah Tuhan, o tendingku, andiko seh kal kemulianNa, o Tuhan, Dibatangku. Kam ruisken kemulian dingen kiniulin. Kam icabini terang si ersinalsal. Kuberitaken perbahanenNdu, Tuhan, perbahanenNdu maba keselamaten. I babo palas si nteguh ipajarkenNdu doni enda. ItuntunkenNdu aku dalan si perlawesna kempak kegeluhen. Iadep-adepkenNdu keriahen, i bas tanNdu kap kesenangen. Tuhan mengawal dingen erkuasa, i bas kenggeluhenna seh damena. Tuhan enggo mulahi aku, janah ikelilingina aku. Kupuji Kam, o Tuhan, sabap enggo ikelilingiNdu aku. La ipedianNdu imbang-imbangku megombal man bangku. IpulahiNdu aku i bas kuburen nari. Aku enggo i bas dalan kempak kematen, tapi ipegeluhNdu aku mulih. Tuhan enggo mulahi aku, janah ikelilingina aku. Endekenlah puji-pujin man Tuhan, o kam kerina si patuh. Ingetlah perbahanen Tuhan si badia, katakenlah bujur man baNa. Pernembeh atena kentisik ngenca, kiniulinna tetap asa umur geluhta. Iluh mambur i bas berngi si gelap, tapi kenca matawari bincar erpagi-pagi reh keriahen. Tuhan enggo mulahi aku, janah ikelilingina aku. Begiken min pertotonku, dingen mekuah min atendu. Sampati aku, o Tuhan, kenelenku enggo isalihkenNdu jadi keriahen. Tuhan kap Dibatangku, asa lalap kukataken bujur man baNa. Tuhan enggo mulahi aku, janah ikelilingina aku. Tuhan, Kam kap ngenca sumbul kegeluhen. Dibata kap keselamatenku, man baNa aku erdalan, e maka aku la mbiar. Tuhan kap si mereken kuasa ras keriahen man bangku. Ia kap keselamatenku. Bagilah si malem mereken keriahen man kalak si muas, bage pe bangsa Dibata. kuburan benta. KataNdu tuhu maka kebenaren, pedahNdu kegeluhen. Undang-undang Tuhan benar kap, e maka kalak si ngikutkenca Begiken pusuh ras gegeh si mbaru. Tepa min ukur si meciho bas aku, o Dibata, jenari pelimbarui min pusuhku jadi pusuh si erkemalangen. Ola aku ibuangndu i Tuhan ras kam. Berita Si Meriah rikutken Matius. Imuliaken Tuhan. Kenca lepas wari Sabat, erpagi-pagi si lampas wari Minggu, lawes Maria Magdalena ras Maria si deban ku kuburen Jesus. Rempet jadi linur mehantu kal. Sekalak malekat Tuhan nusur i Surga nari, igulingkenna batu e jenari kundul ia i babona. Ayona ersinalsal bagi kilap janah uisna bentar bagi kapas. Mbiar kal perajurit-perajurit si erjaga e. Girgir ia jenari ampar bagi kalak mate. Ngerana malekat e man diberu ndai, "Ola kam mbiar. Kueteh nge maka idaramindu Jesus si enggo ipakuken ku kayu persilang e. Lanai ia i jenda. Ia enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, bagi enggo pernah ikatakenNa man bandu. Mari, nehenlah inganna cibal e. To, pedas-pedaslah kam lawes, kataken man ajar-ajarNa. Ia enggo ipekeke i bas si mate nari, janah genduari leben Ia ku Galilea asa kam, i jah idahndu me Ia. Ingetlah kai si kukataken man bandu enda." E maka minter itadingken diberu ndai kuburen e. Mbiar kal ia janah meriah ka ukurna. Kiam-kiam ia, ijumpaina ajar-ajar Jesus guna ngatakenca. Rempet reh Jesus njumpai diberu e nina, "Mejuah-juah." Ideheri kalak e Jesus, ijemakna nahe Jesus janah isembahna. Nina Jesus man bana, "Ola kam mbiar, to lawes. Suruh senina-seninangKu ku Galilea, i jah idahna me Aku." Malem kal ate kalak si megiken kata Tuhan, dingen mejingkat ndalankenca. Suanken min kataNdu, o Tuhan, i bas pusuh kami. Nande bapa, turang ras senina, selamat Paskah. I bas berngi Paskah enda, kita nginget inti kinitekenta, e maka kekeken Tuhanta Jesus Kristus. Ia keke idur si mate nari guna nuduhken Ia me kap Raja si tetap si enggo naluken kematen, guna nelamatken kerina kita i bas dosa-dosa nari. Enggo i bas mulana nari kin Dibata nempa doni ras kerina manusia alu keleng ate. E maka, aminna gia tinepaNa e molangi Ia, la kap itadingkenNa ntah pe ikernepkenNa, tapi iarak-arakNa mulih kempak Ia. Kenca kematen Jesus, situhuna ajar-ajarNa lanai bo pang ncidahken diriNa ku jelma si nterem. Perbahan mbiar ia iukum bagi guruna Jesus, sebab nterem kalak nandai ajar-ajar e. E maka, ajar-ajar Jesus e cibuni i rumah nimai situasi enggo aman. Tapi, erpagi-pagi si lampas i bas wari pemena minggu e, piga-piga diberu lawes ku kuburen Jesus maba rempah-rempah si merim. Kenca seh ia i kuburen e, mamang atena, sebab batu si nutup kuburen e enggo talang. Bage ka pe kenca ia bengket ku bas, jumpa ia ras dua kalak dilaki, uisna terang ersinalsal. E maka mbiar kal diberu-diberu e. Tentu, dilaki enda duana e maka malekat Dibata. Ikatakenna man diberu-diberu e kerna Jesus enggo keke idur si mate nari, jenari lawes me diberu-diberu e ngatakenca man rasul-rasul. Nande bapa, turang ras senina. I bas ogen Berita Si Meriah enda ikataken kap kerna diberu-diberu kap si pemena meteh kerna kekeken Jesus. I bas budaya Jahudi, bage pe kita kalak Karo ras melala budaya-budaya si deban, diberu maun-maun ianggap lemah, ras mekatep nge inomorduaken. I bas situasi si genting bagenda, labo kap kalak si hebat ipilih jadi saksi kekeken Jesus e, tapi si ianggap lemah, e me kap diberu-diberu ndube. Diberu-diberu e labo kap jadi saksi ngenca, tapi ibereken malekat e tugas man bana guna pebetehken kerna kekeken e man rasul-rasul ras man jelma si deban. Si jadi penungkunen, engkai maka diberu jadi saksi pemena? Si enda kebetulen saja ntah lit makna si deban si ngepeseh atena man banta? Adi kuakap, lit nge makna tertentu si nikataken man banta. Diberu e me kap simbol kekelengen ras kegeluhen. Si ngkelengi keluarga secara utuh e me kap nande, janah i bas ia nari kap tubuh kegeluhen e. Kekelengen Dibata man kerina jelma tuhu-tuhu teridah arah diri Jesus si enggo ngorbanken diriNa i kayu silang. Silang Jesus e me kap tanda kekelengen Dibata si mbelin nandangi jelma. Kekelengen si la erleka e teridah arah pengorbanen. E maka kalak si tek man Jesus pasti teridah arah perbahanenna si la erkeri-kerin guna nampati sesampihna. Enda erkiteken kekelengen enggo mbelin i bas dirina. Lanai bo ia mbiar ancamen kai pe, sebab Tuhan kap ras ia. Bagi diberu-diberu si enggo ngenanami keleng Tuhan, pang ia meritaken kekeken e, kita pe, i bas kegeluhenta, aminna gia mbue kekurangenta, harus ka nge kita pang meritaken kekelengen e i bas kegeluhenta. I bas pengidah kalak nterem, si lemah mekatep nge labo lit gunana, tapi situhuna, si lemah e pe seh kal nge pentingna. Mari sinengen ku bas dirita jine. Apai si anggap lemah, mekatep kap e si pentingna. Janah si e rusur nge kap iperdiateken. Bage ka pe apai si megegeh justru maun-maun labo iperdiateken. E maka bagi kula si sada tapi mbue erbagena, bage ka min pe kita tetap sikeleng-kelengen, sisampat-sampaten, gelah tetap i bas kejuah-juahen. Selamat Paskah.